Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon pagkararay sa kapos ng mga parantabay kan Tudi sa GB. Albay ahead. Angat ang lahat. Ang programang ini ito sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo Edwin Teralda po. Mag-iba naman kita sa Gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Ngayon magre-restorya kung ano lamang ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Katuwang tadyan sa lado technical si Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez, sa production department si SML. Maray na hapon, Tudi. Capital District kan Albay. Legazpi, Daraga, Kamalig, Rapo-Rapo, and Ma nito. Sa 1st District, Tiwi, Malinao, Tabaco City, Malilipot, Makakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Uwas, Ligao City. Polangi, Piloran, Mobiliar, and Libon. Mga nakatutok sa traditional radio. Maray na hapon tabi sa YouTube, Instagram, Facebook Live, DCGB News Online, asin iba pa pong mga application. Ang samuya pong pagpapaabot sa nin pataratara, pangungumusta ngunya na mainit-init na pagkahapon. Relax lang tabi kamo. Bata mainit baga. Yun eh, pag-araw kayo magsisimana Santa, talagang araw kayo init. Pero abaan ang init ade. Kasuapon nga ni baga, nag-apon sa brown out. Ade, sa 5 to 5 baga. So, brown out, courtesy of NGCP. Bako mapokan aleko. Abaan naman ang gada de. Sabi ko sa mga mall, nakulono, nagpano so mga mall, kay mga tao. Mas kaya rin na mall digdi sa Legazpi, paano ko kitawo?
medyo mapropresko sa laog. Maski dahil magkipigbarakal sa mall, sige sa naso relibot-libot, mapapresko lamang. Ayan. Nagbawas yung mga tao sa mga malls kan medyo madiklom na may nakabalik na susupply kan kuryente. Ayan. Kasi man talaga matagal araw ka to mag-apon ki brown out. Siyempre, grabing alingaot. Siyempre, tendency mo is to go around. Duman nga kita sa mall magpapuropresko. Ayan, kaya mabintahon sa mga tsindahan sa Laucan Mall. Mientras na nagtuturo tarambay, nagkakaraong-kaon. Pati sa mga kaonan sa Laucan Mall, matawong maray. Ayan, no place to hide, sabi nga ni. Kapital sa ng 100 pesos, pwede ka na magturo tambay. Ade, nagpapalipot-lipot mientras na nag-aalat na makabalik susupply kang kuryente. Noron daw masunod naman, nailing ko sa mga tao kan apek o kan aleko, buda sa iba pa, nag-clearing operation, namorotol ki mga sangakan kahoy, at aparte ito kan sendang ano iyan, trabaho na see to it na kalarado ang linya kan mga kuryente. Ano? Dahil ki mga nakakaulang ta sa mga causes kan power interruption ang mga sangakang kahoy na nakabalantoy na sa mga linya ng kuryente. Ayo? But see to it mga tugang na kung alimbawa alawig ang durasyon kan brown out, siguro nindo na kung kamo maarali sa arong nindo, naka-off ang mga saksakan. So refrigerator nindo, alion so saksak, so electric fan, so aircon, so ilaw, and the rest. Ha? I-off nindo yan. Kung malingawan nindo, biglang minabalik ang kuryente, saroyan sa mga pipo nanin short circuit alimbawa, na pwedeng magkausa nin sulo. Kung dahil ka mo sa araw nindo, paano na? Ayo? Kaya, pirming pasiguro tabi, fire prevention tip iyan. Iyo, bata ngunyan bagang bulan, iyo ang fire prevention month. Pero it doesn't follow na ngunyan sa na kita mag-ingat sa kalayo. Every day should be a fire prevention day. Tayan, ang kalayo, ang sulo, nangyayari yan any time of the day. Regardless kung bako yan Marso, iyo na pig-obserbaran ta ang fire prevention month. Kan pagbungkaras nga ni kan fire prevention month, pero tulos na sulo so nangyari. May ligaspi, may daraga. Iyo. Na-ignite pa yan kan ano? Kan sobrang init. Kan panahon. Maray na hapon kay Amigong King. Listening and watching from bunker. Drink more water. Iyo, dapat pirmi kitang hydrated sa panahon na ini. Iyo? Pag dahil kitang mamaraan alunan ta, dehydrated kita. So, dapat hydrated kita, pirmi kitang mag-inom ki tubig. Ngaya, drink 12 glasses of water every day. More than that is mas maray.
Anyway, di ka man mabutod kung mag-inom ka tubig. Iluluwas mo man sa naiyan dispwes. Kada bes nga yan, sigan ihi, at least, na iluluwas mo yan. And nalinigan lamang an sa imong istomago. Iyo? O, sige. So, diretso po kita kan sutuyang mga istorya digdi po sa 2D sa GB Albay Ahead. Kasubanggi, sa last night kan paglamay kay Kapitana Lilia Balayan Balya kan Lidong Santo Domingo, napasyar kami. Napasyar kami. Last night nga ni, ultimong banggi, kasubago, just nung tukon natapos na sulubong, pwedeng, yaon pa dyan sa pristine ngunyan, sa pamilya, dyan nilubong si Manaylil, Balayan Balya, kan Lidong Santo Domingo. Abaan ng tao po, palibasa, ultimong banggi, duman sa gilid kan tinampo, nakuluno na tao, kung sayin arali. Mientras kami nag-oron-oron kan mga primo, mga parientes me, may biglang lumинag-attack. May puminutok, di nagkasirbot sa mga tao, terindugan. Nakita man, siyempre, natural yan, instinct yan sa muya, sa media, na mag-iling kung ano ang sitwasyon. Di nakatindog man ako, turotaro ako, sa tao kan tinampo, may tricycle, boda, motor, head-on. Banggaan ki tricycle, boda, motor. Opposite direction. Inda ko na pa ito, sa tao mismo, sa center line, duman nagisinda salpukan. Ang sistema is, sumotor, nakasubi duman sa in between kan sidecar, buda so motor itself. Nakagarahe duman. Yan. Di, siyempre, natural, maugid kita kung ano ang sitwasyon. Si driver kan motor, di, manaano? Si driver kan tricycle, di, mayaw, pasayan ka mo, boss. Ako nga, sabi kan tricycle driver, pauli nga, tayo uli ko nga ini ang pamilya ko. Sinirap ko naman sa sidecar, yaon man hanggang sumag-ina. Nauubo so aki, 4 months old. Dahil lamang kumbaga, dahil lamang kikuro ka alo so, turugono siya na so aki. Siyempre, apot-apot kita. Manay, kumusta? Ano, dahil ka man nakatandol o kung ano, irang nga ki Diyos, dahil man, napasa sa windshield. Marengani nga, sa ampangan ninda, may mga bagahe. Nya ko yun na aki, dahil mo man na butasan, dahil man nga ya. Aaban niya nga ni. Oo. Kaya nga, yung mga tano, duman, insigida, respondi man tulos. Tapos siyempre, makausa ki traffic ito. Yan. Sabi ko duman sa driver kan motor, paano? Ano nangyari? Nanya ko, basta nakainom ka? Hindi man nangyari, sir. Paano? Talagang duwa-duwa gayud nga ini yung tricycle driver kung mawala siya o matuo until na nakatahaw ito o sumotor, nakatahaw man,
Dahil na makalikay. Pero kung suminabit sa motor, sa tricycle, malamang nakabarabad ito. Marangani, tadaiman kinadiskwedo. Pag ali akan tricycle mo akan motor, nag-andar pa. Yan. So mag-ina, idinarakan ambulansya palagaspe. Yan. Ingat-ingat tabi ta mga makaskas pagbanggi ang mga auto, mga tricycle, motor dyan sa National Road. Maiwaso na bagaan tinampo. Maiwaso na. Ang pagbabalyungan ay si tinampo, maalat ka na agad, naklarado ang mag-ibong. Ano? Takon na mapaligat-lingat ka, ang iba pating motor o ding headlight. Papasinala ka, medyo may distansya na bagaan babalyuan. Kaya ingat-ingat sa natabi. Masalamat kita daiman kinadiskwido sa mag-ibong na lado. Yan, iyo po. Okay. Sige. Good news tabi ini. Good news ini. Ayan. Ato na. Good news next week may may rollback sa presyo kan petrolyo. Okay. Sige. Po, informasyon nali sa Young Farmers Organization kan Albay. Sabi po digdi, Edible Landscaping sa Albay Project Season 5 ranking are in. The rankings are based on the evaluation for week 1 and are subject to change as the competition progresses. Results may vary. Yan. Stay tuned for updates and celebrate the collective effort towards a greener and food-secured community. Ayan. Okay. Ilong tadigdi, sa Santo Domingo tabi, maray na hapon tabi, sa mga taga dyan sa Santo Domingo. So far, nangangenot digdi sa barangay, we have Alimsog, Bagong San Roque. Ayan, sirunudan ini. Buhatan, Kalayukay, Del Rosario, Fidel Sortida, Lidong, Nagsya, Pandayan, Salvacion, San Andres, San Juan, San Rafael, San Roque, San Vicente, Santo Domingo. Yan. Tapos, de pa digi ka-entra, de pa sa ranking, Market Site, San Fernando, San Francisco, San Pedro, Santa Misericordia, and Santo Niño. De ko pa na iling digi so San Isidro, and iba pa. Sa Bakakay, we have Barangay 1, Barangay 4, tapos ano pa yun, ipadakulaon ta, 6, 7, 8, 12, 13, 14, Busod, Buang, Gubat Iraya, Hindi, Igang, Langaton, Mapulang Daga, Pongko, Bunga, San Pablo, San Pedro, Taanagan, Uson, Binisitahan, Barangay 2, 3, 5, 9, Gis, 11, Baclayon, Banao, Bariu, Bayandong, Bunga o Bongga, Busdak, Kabasan, Kagbulakaw, Kagraray, Kaugutan, Kawayan. Tapos Damakan, Ilawod, Gubat, Manait, Mataas, Misibis, Napunan, Namanday, Napaw, Namantaw, Panarayon, Pigkubuhan, Pili Ilawod, Pili Iraya, Sugod, Sula, Tambilagaw, Tambungon, Binisatahan. Ayan. Sa Ginubatan, may mga nasa rank 1, Agpay, Baliti, Banao, Batbat,
Binugsakan Lower, Bululo, Bubulusan, Kabalwaon, Doña Mercedes, Inamnan Grande, Lumacao, Malipo, Malubago, Muladbukad Grande, Ongo, San Francisco, San Rafael. Ang zero, dahil pa sa ranking, Kalsada, Katumag, Ilawod, Inamnan, Pequeño, Inaskan, Iraya, tapos Magiron, Maipon, Malabing ini. Maninila, Mapako, Masarawag, Mauraro, Minto, Morera, Muladbukad, Pequeño, Palanas, Poblasyon Puod, Kitago, San Jose, Sinungtan, Tandarora, and Travesía. Sa UAS, Rank 1, Badian, Bagsa, Bagumbayan, Balugo, Banao, Bunguran, Busak, Kadawag, Kagmanaba, Kalagimit, Kalpi, Kamagong, Kalsada, Gumabaw, Iraya Norte, Iraya Sur, Manga, Maramba, Matambo, Naagas, Obaliw, Pistola, Ramay, Saban, San Agustin, San Antonio, San Isidro, San Juan, San Pascual, San Vicente, Talungog, Tapil, Badbad, Bangyawon, Bugtong, Kasinagan, Sentro Poblasyon, Kulyat, De Rosario, Ilaor Sur, Mapurong, Mayag, Mayao, Moro Ponros, Rizal, Jose, San Jose, San Miguel, San Ramon, Tablon, Talisay, Turgon, Tubog. Yan. So yan tabi sa Pulangi, we have rank 1, Alnay, Balangibang, Balinad, Sipres, Kutnugan, Gamot, Kinartilan, Lanigay, San Roque, Sugkad, Obalio, Agos, Alumon, Agos, Siro pa, Alumon, Amugis, Anopol, Apad, Balaba, Basod, tapos Buyo, Sentro Occidental, Sentro Oriental, Kotmon, Danao, Gabon, Itaran, Kinali, La Medalla, La Purisima, Ludong o Lidong, Lourdes, Magpanambo, Magurang, Matakon, May Naga, May Suwa, Mendez na po, Pinagdapugaan, Punso, Salvacion, Santicon, Santa Cruz, Santa Teresa o Teresita. Sa Libon, rank 1, base ini po sa Alba Young Farmers Organization na so sa edible landscaping tabi ini. Taranuman ini sa barangay. Apod, tapos Mabayawa, Salvacion, San Agustin, San Antonio, San Pedro, San Jose, San Pascual, San Ramon, Son 3, Son 4, Alugong, Bacolod, Bariu, Bonbon, Bulusan, Borabod, Kaguskos, Karisak, Harige, Libtong, Linao, Makabugos, Magalyang, Malabiga, Marayag, Mataba o Matara, Mulos-Bulos, Natasan, Niño Jesus, Nugpo, Pantao, Rawi, Sagrada Familia, Sampungan, San Vicente, Santa Cruz, Talintalin, Tambo, Villa Petrona, West Carisac, Zone 1, 2, 5, 6, 7. Sa Libon yan. Sa Piodoran, Agol, Barangay 1, 2, 3, Basicao Costal, Binudigan, Buenavista, Macasitas, Malapay, Matanglad. Ang Matanglad, rank 5. Yan. Tapos,
Alabang Puro, Banawan, Barangay 45, Basicao Interior, Buyo, Karatagan, Cuyao-Yao, Flores, La Medalla, Lawinon, Malidong, Mamlad, Marigondon, Nablang Bulod. Tapos, ano pa yun Oringon, Palaspas, Panganiran, Rawi, Salvacion, Santo Cristo, Sokip, Tibabo, Rawi, Sagrada Familia, Sampungan, San Vicente, Santa Cruz. So yan po, base yan sa ipinalawas na information kan edible landscaping sa Albay Project. Ano ini edible landscaping? Ini ang pagtanom, tabi. Ginibo na po ini kan mga panahon. Kan mga panahon. Bala nga ni, season 5 na tabi. Season 5 na tabi. Ayan. 5 taon na, 5 edisyon na ang nakakaagi. Panglima na tabi ini. So, sige siya na, pahit siya na tabi. Pahit siya na. Tayo ni, para mas na tabi sa endo. Ining pigigibong proyekto sa panginginot po kan 2D, Second District kan Albay. Iyo? Magayon po ining programang ini. Kan opisina ni Albay Second District Congressman Joey Sarte Salceda. Iba po ining grupo man ini. May sa diri sindang representation or personality. Ayan. Sabi po nga ni Digdi, ang Department of Agriculture Regional Office 5 nagtaong kwenta nin 1.8 milyones pesos na kantidad nin agricultural inputs for Albayang Farmers Organization. Yan. In a commendable move towards agriculture development, Department of Agriculture has earmarked a substantial sum of 1.8 million worth of agricultural inputs for the Albay Young Farmers Organization. This strategic initiative aligns with the department's dedication to bolstering various agricultural programs spearheaded by the accredited Civil Society Youth Organization. The generous allotment includes essential resources such as garden tool sets and a diverse range of vegetable seeds, aiming to fortify the capacity of Albay Young Farmers Organization in implementing sustainable and innovative farming practice. This contribution underscore the department's recognition of the pivotal role played by youth-led organization in shaping the future of agriculture not only in Albay but across the region. Crucially, the successful acquisition of these agricultural inputs was facilitated through the persistent effort of Albay 2D District Office of Congressman Joey Sarte Salceda through effective lobbying and collaboration. Congressman Salceda ensured that the request was prioritized, emphasizing the department's commitment to targeted and impactful investment in local agriculture. This substantial contribution is poised to have a transformation effect on the agricultural landscape of Albay, reflecting the Department of Agriculture commitment to fostering collaboration and supporting local organization by empowering the Albay Young Farmers Organization. This initiative not only provides tangible resources but also validates the vital role of youth-led initiative in building resilient and sustainable agricultural communities. The collaboration effort showcased in this endeavor served as a promising model for future partnership aimed at driving agricultural prosperity. Congratulations, Tabi, sa Albay Young Farmers Organization.
for this very good move, na makatabang lalo. Ano? So, we hope na ining tabang kan na DA would mean a lot sa gabos ano mga ano yan ayan ato nata may basawong nakitadigdi igwa ke komento ayan maray na hapon tabi kay Nitz Bermeo ay Cardo maray na hapon tabi thank you very much for watching and of course kay Amigong King 40 minutos po makalampas an alas 4 nin pagkahapon mabalik ang tudis sa GB. An oras hatod sa Indokal, Pilipinas. Para healthy lungs, pacheck ka langs. Knorr Broth Cubes. Gawing midi sarap ang tinola with Knorr Chicken Cubes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Don't think sorry's easily said. Don't try to Sige, so dara-diretso pagkitakan sa tuyang mga istorya digdi sa tudis sa GB. Albay ahead ngunyan na Sabado. but I ain't gonna give any more. Don't ask me, that's how it goes. 'Cause part of me knows what you're thinking. Don't say words you're gonna regret. Don't let the fire rush to your head. I've heard the accusation before, and I ain't gonna take Sige, so sa pagpanagos po kan sa tuyang mga istorya digdi sa tudis sa GB. Ayan. May istoryang ipinalawas si Kong Joey. Ayan. Manangod po ini sa issue sa bagas. Ayan. Controversial bagatabi ang issue sa bagas because yung nga ni ini ang sasabi ta na nuarin mababa ang presyo kan bagas digdi sa tuya. Ta sagod mo niyan daiman nagbababa. So campaign promise ka ito ni Marcos nagibo na 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Milyones katawo, milyones na mga Pilipino ang tuminubod. Botuan tangay si Marcos ta magiging 20 pesos na sa nangayaan presyo kan bagas. Pirang milyones sunalan si onda guys na mababa ang presyo kan bagas. Mala,
labi ng sarong taon si Marcos poon kan makatukaw sa pwesto, ano lamang, nagbaba lamang ang presyo kan bagas o mas lalong naglalangkaw ang presyo? Iyo baga yan. Ngungon yan, sige na ngorob-ngorob. Napaano nga yan tadai lamang nagigibo kipaagi ang gobyerno ta to yan ang ibaba ang presyo kan bagas. Bako? Yun na baga ng claimor ngon yan. Ibaba ang presyo kan bagas. Puro pa itaas. Ngunyan, sabi po ni Kong Joey, pigkokontestar niya ang National Food Authority, pati na ang Commission Audit, kundi na pa doon, sa ina pa duman ang 152 bilyones pesos na NFA cash, nasa indang resibyon bilang inflow poon kan 2018 sa good 2022 sa paagi kan management audit ni sarong controversial na government corporation. Sabi ni Kong Joey na pwede pa man giraray may baba sa 20 pesos ang kada kilo nin bagas kung lilinigon ang National Food Authority. Kung sa tuyang mararumduman mga tugang, pirang mga opisyales si empleados kan National Food Authority ang sinuspindir ni Marcos. Dalan sa pigtutubudan ng mga anomalya. Mga anomalya. Yan. Ang sistema is may alleged na sarabuatan entry ka nagkaparang opisyalis ka National Food Authority and sa mga rice traders. Iyan ang mapagal dyan. Iyan mapagal ngunyan na allegedly igwa po ki transaksyon pigpabakal kuno kan NFA sa mga private rice traders ang bagas without the necessary bidding process. Ababa pa ang presyo. Garon ang minalos lugod igwa ki rice cartel. Na ang nagpupugol sana kan supply nin bagas digdi sa tuya ito mga big time rice traders, and they can command kung pera ang presyo kan bagas sa saudan. Uyog-uyog mong pahit ayan. So we are at the losing end, mga ipagngod. We are at the losing end. Kita po na mga tios ang yan ang lugi kan na mga pahit na ini. Iyo baga, kita, siyempre, kung mo yamong makatana kimarere na klase nin bagas, nin maluto, natural, so medyo mapuropresyo man. Alangan manaan bakalod mo, so haros di man makaon kan tawo. So may parong, alimbawa, mapula. Siyempre, sa pamilya mo, itatao mo man, so mare na klaseng maluto, maski medyo maluluyaan panira, bastang may namit lamang ang maluto, okay na iyan. Paano taman mababakal gani?
ang araw ka ni mga medyo mareray na klase ng bagas, ha? Kung dahil naman, can't afford kita sa mga araw kayo ng presyo kan bagas. Mahal nga ni, ha? Hapisar ka yan, ang sweldo kan simpleng obrero, ha? Gura anuman. Oh. Ang mga ano ngon yan, so sabi yung tanang nasa construction sector, ang pinakamaluya dyan, 400. So skilled, mga 600. So mga oralalay, 400. Libre mo na pagkaon. Ang 400 a day, ha? Can suffice? Sa pangingiipo, araw daw, ha? Inda sana. Iyo, mararay pa nga ni kung minsan, ha? Mararay pa minsan ang mga yaon sa construction. Ano? So mga alalay sa nabaga, o sabihin tanang 400 a day, mararay na baga. Kaysa sa mga yaon sa gobyerno, 250, 300, mga job order 300. Mag-apon kapag dyan kuti-kuti. Yung baga, lugi ka ng dati. Pamasahe mo, gabos. Tapos, so, koloretis mo pa. Lugi. Minsan, nakakaguro ginhawa man sa mga nasa construction ta. Libre ka na snack. Kung arani man sana ang trabaho mo, lakaw-lakawi sana, 400 mo, dahil na mababawasan. Pero, ilingon nindo, 400 yan. Kulang pa yan. Kulang pa. Yan. So, tama man ang gadlini kung baga sa bagas, ibugtak mo ang NFA sa Nigo. Ang bagas-baga, pag nasa sa Nigo, pigtatahupan. Tangani maali sa mga bilod, maali sa mga tada-tada na paroy, etc. Muna sa mga gapo-gapo. In like manner, sa NFA dapat saligsigon man. Linigon man ang NFA. Haralion man dyan sa mga bilod, sa mga gapo-gapo. Asiniba pa. Bot sabihon, sa mga iskalawag sa NFA, should be removed. Tayo ang pabata. Kung natatasirin ka ni ang presyo kan sa tuyang barakalon kaning bagas. Taan na pagtubod kan mga leaders ta so mga nakakaisi igwa ki sa erarom na negosasyon. An ibang mga opisyalis kan NFA sa mga rice traders. May mga ororon sinda o bakala nang ya ini. Araw ka na siya ng presyo. Di pa lulugi talaga. At marason, kaipuan tangaya mag-import kibagas. Because ang supply tangunyan kan paroy digdi sa Pilipinas is not enough to feed how many millions of mouths digdi sa Pilipinas. Nagkakailing kirason nangaya mag-import. Tinurugutan sa mga private rice traders na mag-import. You can import as many as you can. How many metric tons of rice and i-import? Pigturugutan na yan. Pag-abot din sa Pilipinas, minsan, dahil pa nagbuburuis. Dahil ka mga taripa, import duties, tapi para lusot pa, rice smuggling. Yan. Isasaray sa bodega ninda.
Isasaray. Tapos yan, ang sistema kaya may mga chemical na pigtitreat niya, pig-spray to preserve the quality of rice. And later, may mga strategy na ngaya nagkukulang ang supply kibagas. That will be the time na pwedeng iluwas na sa mga naka-stock na bagas at a higher price. Bako? So ini, dapat mananggad ini, tama ining gigibo ni Kong Joey na pa-investigaran ang NFA. Ano? Pa-investigaran, linigon ang NFA. Poon sa pinakapamayo ka ini, down to the lowest animal, kumbaga. Nganing may siyan, kung siray-risay ang mga enbildo digdi. Yan. O na ngani, supra sa sanggatos na opisyales asintaon kan NFA, ang sinuspindir kan ombudsman. Yan. And gusto man na paimbestigaran ni Kong Joey ang management performance kan NFA poon kan 2019 sa good kan last year. Yan. Baka yung yan, mailing ta kung ano ang pigigibo kan mga ini. Kung natatasiring ka ni Permi ang problema, nasagod mo niyan, iyo man giraray ang presyo kan bagas. Ay, sus Mario Joseph, before, we are the top exporter of rice in Asia. Kita ka to ang nag-export, nagpapabakal kibagas sa Southeast Asia. Ano Southeast Asia? Indonesia, Thailand, Malaysia, Vietnam, iyan ang mga kataraning na yan. Sobra-sobra digdi sa tuya ang rice supply. But now, it's the other way around. Kita na po ang nag-import kibagas from our neighboring countries. Dati-dati, yan ang mga Vietnam na yan, yan ang Thailand na yan, Malaysia, Indonesia, Singapore. Sa tuya nagkukuruha yan. Kibagas. Pirang barko ka ito, ang pipadarata naman kargado kibagasta ali sa Pilipinas. Ngunyan, imbis na pasiring duman sa ibang nasyon so barko ali sa Pilipinas, so barko ali sa ibang nasyon, iyo ang pasiring sa Pilipinas, kargado ki mga bagas. Bako, pati nga ni India, nagkukuha kita kayan ngunyan. Bakong imbis kitang pa-asinsyo, paruro na apisar kayan sa mga agricultural lands tadigdi, kulang na. Kulang na in the sense na sa ibang mga kabasan, sa mga maiwas na kabasan, imbis tanumanin paroy, tabi narakal na kan mga darakulaon na negosyante, tababugtakan ki subdivision. Babugtakan ki mga malls, mga establishment. Dahil nakitanuman, sabi man kan iba, kan surukat ngaya, pigpara kurumbinsyel sa mga paraoma, sa mga landowners, bakulun ta na ngayon na daga mo. Mas takul nga ngunya na tawo, ang nangangiipo ki arong. De ki mga istaran ngaya, pagibuhan ta ngaya ki mga subdivision, mga housing units. Tamas kaipuan ngaya an arong, dakulong kitang mga squatter ngaya. Itong mga pinagaribong housing unit, para sa mga squatter. Rayman, para sa mga may kaya man itong mag-ulog kan arong,
Oh, di kulang na ngunyan sa mga kabasan ta, nagkabarawasan na. Apisar kayan, sabi nga na kayan, kulang naman ang situya mga paraoma. Ang mga paraoma tangon yan, gururang na. Gururang na. Ha? So mga aki, arabo naman magkabasan. Abo na sa lati. Tamati niya sa daga. Magpaparakay-kay niya sa daga. Dahil naman ngunyan ta, makina na pag gagamit. Ha? Makina na. Dahil naman nga, pambira ka na makailing ki nag-aarado karabaw. Oh. May mga farm machineries na baga. Ano daw yan. Mas nga ni karabaw, kulang na ako nailing. Taday naman nagagamit karaklan. Sa kabasan, puro na makinarya. Bako, arabo na kaniba. So mga aki kan mga farmers, arabo na nailing mga ang pagtios kan sa moyang magurang na paraoma. Abo may nangiagian yan. Kaya nga pay, iyan na kabasan tang iyan. Dahil ang maasakasong mga aki, tamuyakan mga aki, white collar job. Muyakan mga aki sa iyan ang aircon na magtrabaho o bien mag-arabroad. Sa abroad ngaya dolyar. Kung magandang kangaya pay, iyan nakabasa na iyan, ipabakal mo na sana. Pati nga sa karabaw, ipabakal mo. Taday kaya kima asumir pag-abot kan oras. Ngunyan, pero sabi, ang kwarta, yaon sa pagtanom. Bako, saan kang nga matanom? Yung ito sa kabasan, pinabakal na ni Pai. Di paano na? Kung nagbabaratsol lang ngunyan. Ayo. Bueno, mga tugang sa pagi po kayo ni. Ngunyan po, minatapos para menras ang satuyang programang 2D sa GB Albay Ahead. Angat ang lahat. Atod sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Happy weekend po, sendo ka boss. Hasta sa otro simana naman tabi kita. Webes asin Sabado. Alas 4 sagkod alas 5 nin hapon. Digdiman gilayon sa GB. Mabalos. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw ni